takulandirani streams of light muni ndi ine streams of light ndithu takulandirani mapadera tikupitiriza kuyankha mafunso amene timafunsa okhuza Mulungu. Funso lati number 7 likutengedwa pa Mateyu chapter 12 verse 31 mpaka na 32 pamene akunena kuti chifukwa chake ndinena kwa inu machimo onse ndi zonena zonse za mwano zakhululukidwa kwa inu, koma chamwano cha pa Mzimu Oyera sichikhululukidwa. Ndipo amene aliyense anganenere mwana wa munthu zoyipa adzakhululukidwa, koma amene aliyense anganenere Mzimu Oyera zoyipa sadzakhululukidwa nthawi ino imene ili nkudza. So ichichi anthu akachiwerenga chimene ichi chamaona timaona apa zikuonesera kuti amene aphunzitsa the one true God ndete amene akuchimwira Mzimu Oyera. Izi ndakumana nazo kabisa zimachita udabwiso kuti tikuwerenga Bible lomwe ili. So ukamba fotokoza zimene tikufotokozera pa channel inoyi pa YouTube, anthu amene ati iweyo ndithu uchimwira Mzimu Oyera ndithu zikuonesa kuti iweyo uchimwira Mzimu Oyera basi. Kodi verse imene ikuthandiza kuti chani? Kodi ichi chimene Mulungu amafuna anene? So tiona nawo kuti ngati zili choncho ndende verse ino ukachimwira Atate akukhululukira, ukachimwira Mwana akukhululukira, komano Mulungu Mzimu amene sakukhululukira yayi ndokwiya kwambiri. Mwanjerena ngati tingatenge text imene kupanga proof trinity ndete tingonesera ndati Mulungu Mzimu amene ndokwiya kwambiri. Now Mulungu ngati konde choncho kuti tutumizira mpulumutsi wache konje kena kuno kuzatutumizira nkhosa imene ili yokwiya kwambiri, izikumanga sense ina iliyonse. Tiona ndithu zikuthandiza zimezi. So verse imene pakufisa ntchito kuti iseke pakamwa pa anthu asaphunzire zimene sikoyamba yanga ngakhale Ayuda anagwiritsa ntchito system imeneyi. Ayuda ku Egypt ku Israel whatever mafotokoza zimene kuti anayika ndithu curse anati aliyense amene angawerengesere zaka zimene zipezeka pa Daniel chapter 9 makamaka mavesi omalizira amene amafotokoza za sabata limodzi kapena zaka 7 zimene zikuti pulumutsi amafunika zabade kuyambirira zaka amafunika abadwe, ndipo kumayambirira kwa zaka 7 ndi amafunika abatizire kapena kuzozedwa ndi Mzimu Oyera pa ubatizo wake. Kenako amafunika kuti athese system imene ya zinsembe. So tikaona system imene Ayuda anayigwiritsa ntchito kuti anthu asamawerenge naye anayika rabbinical case kuti amene angawerenge zati maso akalowe nkati chani zivunde au basi gahena basi. So chimozimezi imene akhristu apangira kuti ukangamba fotokoza izizi amabweresa verse imaona kuchimwira chani Mzimu Oyera. Mwankhani ngani si imene yatentiona nkhani nali iti. Okay, tiwerenge imene pa Mateyu chapter 25 verse mpaka 27 audience. Ndipo Yesu anadziwa maganizo awo nati kwa iwo, ufumu uti wonse osagawanika waokha sukhalira kupasuka, ndi mudzi uti wonse kapena banja logawanikana palokha silidzakhala. Ndipo ngati Satana amatulutsa Satana, iye agawanika payekha, ndipo udzakhala bwanji ufumu wake? Ndipo ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu yake ya Beelzebabu, ana anu amazitulutsa ndi mphamvu yanji? Chifukwa chake atipitizwa verse 28, koma ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu yake ya Mzimu wa Mulungu, pomwepo ufumu wa Mulungu unafikira pa inu. Kapena akhoza bwanji munthu kulowa m'banja la munthu wolimba ndi kufunkha akatundu ake ngati iye sayamba kumanga munthu wolimbayo? Ndipo pamenepo adzafunkha za banja lake, iye osakhala pamodzi ndi ine akana. Okay, so tiona nawo tiyendipitizeni pa verse 32 anato, chifukwa chake ndinena kwa inu machimo onse ndi zonena zonse za mwano zikhululukidwa kwa anthu, koma chamwano cha pa Mzimu Oyera sichikhululukidwa. Ndipo amene aliyense anganene Mwana wa munthu zoyipa adzakhululukidwa, koma amene aliyense anganene Mzimu Oyera zoyipa sadzakhululukidwa nthawi ino kapena nthawi ili nkudza. Mwanjinena Yesu Khristu anthu amanena aliye amene akuchotsa ziwanda amayitenga ntchito ya Mzimu Oyera ija ndi akuchita zimene zozera mwa ziwanda. So mwanjinena amasusiratu kuti asasusike yayi, chifukwa tino zimene Yesu amanena ndi kuchita zimachita nsati kuluyindwa padera palibepo nthawi imene zimene zidachitika kuti lero maprofeti ati mbwe wani pa nthawi imeneyi ndithu nkhani ya machiritso amachita ndi Yesu yekha, ndithu zinayi zapadera. Ndipo chifukwa kuti zinayi choncho tiona nawo kuti Afarisi amene anasusika amatha kuchiritsa Yesu Khristu, munthu amene ali wakhungu, amene saona, amene samva ndi kuchititsa chiwandacho, akuti apapa akulu amene ochita zera mwachani mwaziwanda. So Yesu akuti akulu mukulimbitsa mitima yanu
mukapitira zizi muchimwira Mzimu mwachinena tchimo la Mzimu Oyera si chiphunzitso china yake kapena zimene munthu angachite komano ndi kukana ndithu kotheratu kuvomereza machimo athu, kukana ndithu kotheratu kuvomereza kulakwa kwathu. Ngati tingakane kumene koko sitingalape yayi, ngati sitilapa tikuchimwira Mzimu Oyera ndikuona pamenepe. So mwanjira ina mtima wa munthu umayamba kuumba pang'ono fika kuti samvanso kususika kuna kulikonse poti iye ndi amene akukana chisomo cha ndani cha Mulungu. So si tchimo lina lilonse komano ndi kukakamira kotheratu kolimbika ona kuti nenenso ndimvera zimene Mulungu akutani akunena. Ndi munthu amene ngati salapa akhululukidwa ayi wachimwira chani wachimwira Mzimu Oyera. Ifani Mulungu amatisusa ife kudzera mwa Mzimu wake. Ndi ngati ife sitingamve zimene Mulungu akutisusa ndi kuzilapa tipulumuka bwanji? Sizingatheke. So tchimo la Mzimu Oyera ndi kukana ndithu kulapa kumene Mulungu akutizuzula ife kudzera mwa Mzimu wake. Kumene ndi kuchimwira Mzimu Oyera. Mateyu 9 verse 33 ndi 34 tionenso pa nthawi ina sikanali koyamba akawa yenanso Yesu anachita chozizwa mone zimene anayankha, ndipo mmenemo chinatoswera chiwanda osayankhulayo analankhula, ndipo makamu a anthu anazizwa ananena kale lonse sichiloneke chomwecho mwa Israeli. Ndaonena kuti chani koma Afarisi anali kunena atulutsa ziwanda ndi mphamvu zake za mfumu ya ziwanda. So sikanali koyamba yayi amanena zimene nthawi zonse ndi Yesu amangoyang'ana pa nthawi anamasula kwakulu muchimwira chani Mzimu Oyera. So Afarisi amankana Yesu Khristu ni mpulumutsi. So munthu utachita mwano Mulungu, utachita mwano Yesu Khristu. Mukuona menepe. Komano ukasusika ndi Mzimu wake ndikulapa pebe vuto inaliyonse ukhululukidwa. Mukuona menepe. Komano ukapizana no sukufuna ulape ungopitirira machimo ako, sukufuna kulapa, sukufuna kubwera kwa Mulungu. Machimo ako ukhululukidwa. Ayi. Chile chike nchani wewe ukamwalira. Ukhala wachimwira Mzimu Oyera. Mulungu chako palibe sonevo. So izi zimene amatuuza tionene pa Machitidwe chapter 6 verse 9 to 10 akuti koma anauka eni ayiwo ochokera msinagoge wa Alibetino ndi aku Oyera ndi Alesadio ndi omweyo aku Hilika ndi ku Siria natsutsana ndi Stefano, ndipo sanathe kuyilaka nzeru ndi Mzimu mmene alankhula naye. Mwanjira Afarisi ndithu sanalekerepo pakumupha Yesu yayi, koma amasusanaso ndi ophunzira ndani a Yesu Khristu. Ndiye tionana kuti anthuwa anasusana ndi Stefano koma sanakanike amakanika kumgonjetsa Stefano ifana amankhula kudzera mwa Mzimu. Mwanjira zonse zimene Yesu Khristu amapanga zimachitika zonena kuti Yesu Khristu akamapanga zonse zimene akuchita zimachitika zonena kuti amakhala kwasusa kudzera mwa Mzimu wake. Mwanjira apapa tikutha kuona kuti Stefano kwauza anthu kuti akulu zili chonchi Yesu Khristu ndi ameneyo amene anali ndithu olonjezedwa, koma anthu akususana naye ndi akukanika kutani kumugonjetsa. Mwanjira amasusana ndi chani ndi Mzimu Oyera. Ndikuona amenepa. So kususa chonadi, kususa kuti sufuna ulape, sufuna ukonzeke, ukapitiriza njira imeneyo sungalape. So tchimo la Mzimu Oyera ndi kususana ndi Mzimu Oyera, ndikususana kuti iweyo sufuna utani ulape. Nkhani yakulu ndili ndi imeneyo. Ndi Stefano anayankha kuti yani Machitidwe chapter 7 verse 51 52 kuti yani ouma khosi ndi osadulira mtima ndi makutu inu mukaniza Mzimu Oyera nthawi zonse monga anachita makolo anu momwemo. Ndiye yani waneneri makolo anu sanamzuze ndipo anawapha iwo amene anawaonetseratu zakudza kwake pa olungamayo wa iye amene mwakhala tsopano akumupereka iye akumupha. So Stefano akuti kodi ndi ati mwa makolo anu amene sanasusane ndi yani ndi Mzimu Oyera. So mwanjira ina tonalo anthu apomupha Yesu Khristu anasusana ndi yani ndi Mzimu Oyera, analimbana ndi Mzimu Oyera. Panopa kususa Stefano alimbana ndi yani ndi Mzimu Oyera. So mwanjira ina kususana ndi Mzimu Oyera tchimo limene ndimene mazakhala tchimo osanani osakhululukidwa. Ndiona nayo kula amene anali pa mtanda osanamba kumtukwana Yesu amachitira zamwano. Mono mmene nthawi mapita mozo analamba kulapa Ambuye mundikumbukeni ufumu wanu. Ameneyu atasusika ndi Mzimu Oyera analapa zamwano zonse zinakhululukidwa. Paulo bwanji ankapha Akhristu, kupha Akhristu osati masewera. Anayenso mmodzi waye amene analimbana ndi Mzimu Oyera apapa, koma atalapa ku malo amene apita ku Damascus inachita tchimo lake natani nakhululukidwa. Paulo anali mmodzi waye amene amasusana ndi Mzimu Oyera apapa. Mukuona menepe. So iye Paulo ndi amene anapangisa Stefano adalaphedwe, koma china mapita ake Paulo analapa analanda chipulumutso. Mwanjira
sanachimwire mzimu woyera. Maono munthu akapitira mangokana kufika kuno masafika nthawi amazamwalira. Nthawi imeneyo yoti no bwenzi yake chasekedwa, sangalapenso amene wachimwa chani mzimu woyera. So tionene pamene pa Efeso chapter 1 verse 3 akuti chani, mwa ichi iyeyo so inunso mutamva mawu achoonadi, uthenga wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi mzimu woyera walonjezano. Mwanjira ina ifeyo tikusindikizidwa ndi mzimu woyera wachani walonjezano. Mulungu akutisindikiza inu ndi ine ndi mzimu wake. Efeso 4 verse 30 chimene chimalongosa ife kunati tikhala anthu opulumutsidwa ndi mzimu umene watipasa, moyo umene watipasa Mulungu ndi umene utipulumutsa ife. Tiyandipizere Efeso 4 verse 30 akuti, ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene munasindikizira chizindikiro mwa iye kufikira tsiku la umubereni. Mwanjira ina tikapitiriza kususana ndi mzimu woyera akutuza ife kuti timamvetsa chisoni mzimu andani woyera. Mufuna kukumbusanso pa Daniel 2 verse 1 munakamba tono ndipo Nebukadineza anavutika mkatikati mwa mzimu wake. Tikamakamba zimene chichi sitikamba kuti panali munthu wina wapadera amene amachita mzimu wa Nebukadineza, ayi, ndi Nebukadineza anavutika mkatikati mwa chani mwa moyo wake. So tikamakamba za kuti no musachitise chisoni mzimu woyera, tikamba zina kuti no musachitise chisoni Mulungu. Fano tikamakamba za mzimu woyera tikamba kupezeka kwa Mulungu pena paliponse, right? So tikamasusana naye Mulungu, tikamasusana pamene akuti zuzo life zera mwa mzimu woyera, tichitisa chisoni chitike nchani, sitingakhululukidwe ndi titayika. So ichi nchinthu chachikulu tikupulumutsidwa ife atalandira moyo umenewu, ndipo tifunika tiyendebe mwa chikhulupiriro, tisachite mwa nsolizo ya mosunyunyusula. Tiyendonene 1 Yohane 5 verse 16 to 17 akuti ati, wina akaona m'bale wake ali kuchimwa tchimo losati lakuimfa, apempherere Mulungu ndipo iye adzamupasa moyo. Kwa iwo akuchita machimo osati akuimfa. Pali tchimo lakuimfa, za ilo sindinena kuti mupempherere. Chosalungama chilichonse chili tchimo, ndipo pali tchimo losati lakuimfa. Tikuona amenepa pali tchimo lakuimfa. Tchimo lakuimfa ndi litiro, ndi munthu amene akudziwa chifuniro cha Mulungu, atakwanisa chifuniro cha Mulungu koma sakufuna kuchichita. Ndio Yohana amawuzira tchimo limene musalirani musalipempherere. Pano pali ena amene akuchita tchimo la sakuimfa. Mwanjira ena ndi anthu amene mwazuzula amva chizunzulocho kumano akufuna atani alape. So mwanjira ena anthu otenewa ndi amene angatani sakuchita tchimo. So tchimo lakuimfa kusiyana nanu kuti ndi kumene kuku khululukika. Marko 3 verse 28 to 30 anafotokozanso zomwezi. Tiye ndifotokoze kumaliza nkhani ya kuti indetu ndinena ndi inu, adzakhululukidwa machimo onse a ana anthu ndi zamwano zilizonse adzachita mwano nazo, koma aliyense adzachitire mzimu woyera mwano alibe kukhululukidwa nthawi ino komanso, koma apalamula tchimo losatha, pakuti adanena kuti ali ndi mzimu wonyansa. So anthu amene ali ndi mzimu wonyansa, mwanjinena ngati anthu amampasa label yoti ali ndi mzimu wonyansa, mwanjinena sadakatha kumva china Yesu chimene amanena ndani amanena Yesu. Ngati samva china Yesu ndi sangatani sangakhululukidwe. Ngati sangakhululukidwe ndi atani atayika, akapalamula tchimo lotani losatha. Mulungu akudaliseni. nayi ndine Yohane ndithu pamene subscribe and like channel imene pa YouTube. God guys, kwa ine akudaliseni.